Әйтегеҙ, беҙ нимәлек өсөн яратабыҙ 23-өн? Потому что 23-ө үҙгәрә был донъяның төҫө. Беҙгә бүләк итерҙәр тоҡсай, эсендә тоҡсай бүләккә бай. Сафы юҡ баш, свежие носки, кружка, майка, хатта тапочки. Ултырабыҙ кейеп камуфляж, ҡатындар наводят макияж. Ултырабыҙ беҙ көтөп бүләк, ирҙәргә лә иғтибар кәрәк. Беҙгә бүләк итерҙәр тоҡсай, эсендә тоҡсай бүләккә бай. Сафы юҡ баш, свежие носки, кружка, майка, хатта тапочки. Ҡәҙерләйҙәр беҙҙе ҡатындар, беҙҙе улар ныҡ яраталар. Кремлә ҡырынырға һалғанда, битте баҫмаһын тип һаҡалдар. Беҙгә бүләк итерҙәр тоҡсай, эсендә тоҡсай бүләккә бай. Сафы юҡ баш, свежие носки, кружка, майка, хатта тапочки. Беҙҙе яраталар ни өсөн? Календарҙың 23-ө. Был һорауға беҙ яуап бирҙек. Көтә ҡатын марттың 8-ен. Беҙгә бүләк итерҙәр тоҡсай, эсендә тоҡсай бүләккә бай. Сафы юҡ баш, свежие носки, кружка, майка, хатта тапочки. Беҙгә бүләк итерҙәр тоҡсай, эсендә тоҡсай бүләккә бай. Сафы юҡ баш, свежие носки, кружка, майка, хатта тапочки. Беҙҙе яраталар ни өсөн? Календарҙың 23-ө. Беҙҙе яраталар ни өсөн? Календарҙың 23-ө. За морем, океаном живут американцы, смотрят сериалы и бургеры едят, и верят в то, что Богом они избранная нация, хоть внешне американцы напоминают нас. И как один уверены все американцы в том, что самый важный для страны их человек находится в Капитолийского холма локации, где занимает в Белом доме главный кабинет. Но где-то по бескрайней заснеженной Сибири мобильный комплекс едет баллистических ракет. А за баранкой комплекса сидит сержант Василий. Вот Вася для Америки важнейший человек. А где-то по соседству живут себе германцы. Германцы обожают сосиски и пивас и верят в то, что круче нет американцев. Но в остальном германцы напоминают нас. И как один уверены все эти германцы, что вместо чем их Бундестаг важнее в мире нет. И хоть их фрау канцлер и зациклена на санкциях, но все равно для них она важнейший человек. Но где-то на просторах Балтийского залива залег на дно атомоход с ракетой «Булава». Им управляет мичман русских ВМФ Василий. Вот Вася для Германии персона number one. А где-то в гарнизонах живут себе Василии, атомоходы водят и комплексы ракет. Ушанки носят с валенками, часто пьют родимую, и за казармы в деревянный ходят в туалет. И любят со сметаной борщ поесть Василий, ложкой алюминиевой в столовой на обед. И смотрят, как и все, сюжеты новостные, и верят в то, что круче их России в мире нет. И это рассказали мы вам только про Васильев. А есть еще Геннадий, Степаны, Анатолий, Иваны, Константины, Иннокентий, Максимы, Сергей, Афанасий, Кирилл. Кириллы, Саши, Коли, Владимиры, Денисы, Рустамы и Наили. Да всех не перечислить, ведь кого там только нет. Но не хотят они, чтоб были войны и насилие. Поэтому в России так до хрена ракет. Алмагачның албытагын кайрып алалар микән? Ничек итеп армиядан качып калалар микән? Ничек итеп армиядан качып калалар микән? Машиналарға тиләр мылтык өчен патрон. Безнең прапор элеп куйган мылтыгына хатынын. Безнең прапор элеп куйган мылтыгына хатынын. Язгы сулар аккан чакта ник акмадың боз булып? Армиягә бармас идем, ник тумадым кыз булып? Армиягә бармас идем, ник тумадым кыз булып? Утырган вагон читенә, төтен бәрә битенә. Бер китереп тибәр идем старшинаның күтенә. Бер китереп тибәр идем старшинаның күтенә. Солдат ташын пешерәләр, чүмерәбез бик теләп. Безне монда эшерәләр, башны коймага терәп. Безне монда эшерәләр, башны коймага терәп. Таш казарма буйларына мискен солдат тезелә. Смирно диеп кычкыруга үзәкләребез. Дорогие друзья, солдаты и матросы, сержанты и старшины, мичманы и не мичманы, офицеры, адмиралы и маршалы, дорогие друзья, от имени по поручению нашего политбюро разрешите поздравить вас с Днем Советской Армии и военно-морского флота. Пожелать всему личному составу наших вооруженных сил счастья, крепкого здоровья, больших успехов в боевой и политической подготовке систематисти. С праздником, дорогие друзья! Спасибо за внимание.